Ini mah bisa ya, rabah-rabahan. Ado lah buang dah. Tu kan kida tu kan buang tu. Yo. Kau lacik kau. Kau lacik rumah. Iyo, iyo, semendo. Iko, Mak. Panikan terjadi. Mau. Dulu lapang voli tangah tu tadi. Yang ma tu? Tangah parak tu. Oh, tu kini ndak ado apo lai. Ndak ado lai. Sejak kami ndak ado lai. Tahun-tahun 90-an. Jalur sepeda terakhir. Jalur sepeda ke bisa mamutuih ka tangah tibo di dia. Kini ndak ado lai, lah rimbun sadolah tu. Rimbun bana. Bamain voli tu kan. Oh, sagadang anu lah. Sagadang tutuik botol Maizot. Wih, lumayan mah tu. Ndak di awak ketek, tagak palo yang suka. Yo, ya, yo. Mantap ini. Sis, ketika Ajis dapat semangka. Dah dapek tadi tu, Bang. Dia ampek tigo. Lah jadi yang ya. Ndak salah kah? Ya, takacak tu malah, malah dah. Dulu lah, Mak, semua anak dah. Macam makan bijinyo ko tumbuah semangko. Bantuak pakai biji-bijian kan. Ndak pas teh dikubua esok ko tumbuah ya. Kan teh ditanam. Oh, iyo tu. Murah nan tu. Pas lah kalua kan. Sakali lubang di laman tu kan. Ah, tumbuah tu kan. Ha, itu. Ah, rencana ni udah. Batuang lah tabang. Duduak maisok sabatang. Tagakan tunggak. Ko ampek eksekusi. Gotong royong lah eksekusi. Bek jas Bidin. DS kan? Beli ke Bidin? Ben beli. Suruh beli. Incek simangko, bibit murni. Segar. Ah, bang, beli. Tabuka, no lah, tabuka dia. Lah jadi yang ya. Ndak salah kah? Ya, takacak tu malah, malah dah, dah. Dulu lah, Mak, semua anak dah. Macam makan bijinyo ko tumbuah. Iyo, Bang. Koneksi. Ya. Wak, yang apo tu, apo tu ni? Kau angkek peti, angkek peti jenazah, Jis? Hah? Kau angkek peti jenazah? Ndak tahu tu. Ado bapeti-peti. Bajoget-joget, Jis, kan? Tet, tet, tet. Yang Afrika tu ya? Oh, yang kaliang-kaliang tu ya? Ya. Tet, tararat, tet, tet. Kiro Haji nan joget-joget. Tu tahun 2001, tu tahun 2020, ah, apo tu? 2021 tu. 2021, ya. Covid tu nah. Ya, tu Covid. Ah, karajo tu ya. BNN se karajo dak wah tu ya. BNN. Mungkin nengok-nengok. Kumua tambah yo gitu lah. Bisuak, bisuak interview, Jis. Di ma bisa rabah-rabah latihan. Bamiang. Indak, ngantuak indak ado panek. Asik. Urang jak karajo di pagi, Jis. Surang se, Bang, karajo pagi, Bang. Jam 10 lah tibo di mana cari. Gayang. Lah jam 8. Aduh dah. Iyo. Iyo, baru tibo se kue nang cari ya. Mano bisa ya. Dari pagi. Oke, tadi tabalai panganan taragak nen. Den jelas ku bapak den tadi. Den jelas ku bapak den tadi, tu taralok den, taragak den situ. Bapak den kunjo tu ah. Iyo, Bang, bako beda ko katan om ko kini ko, cuak kan. Biaso alui-alui senyo. Di parik tadi. Nah, jam 8 tibo. Ndak apa-apa. Iyo. Ni nampak dak tadi tu baliak? Lah, tanyo le bang buat tadi. Ko sakik wah, sakik paruik, ambo deh, kanai gitu. Sudah bali ubek ko kan? Yo. Bali ubek dulu. Kan 2 jam 10 kalua tadi, liek baa caro. Abang Put tu tanyo tadi, oh, sakik paruik teh tadi tu, kecek Abang Put. Ah, teh pandai bana kah? Yo, tu mangecek Bang Put, dia slow, Bang. Nah, mungkin di WA tu kan. Bang Put, iko kalau ado, izin yang sakik paruik, kecek ni. Rencana ka ma-WA ang tadi, Din, minta izin. Isi. Baru tibo kopi lo lun cari. Bajang kan seskop tu dang tu. Kira. Cuba ceritakan. Ah, cuba lah saja ceritakan. Cuba ceritakan pengalaman anda tu ya. Laki-laki tidak mau cerita. Apa yang bilang pulang lagi? Besok mana? Main kamari ibo lah, kadang bisa jago lah pelanggan deh, Bang, sagalaknyo. Mambalon tadi tu lah jauah-jauah main dari Peluk. Nyo terakhir tu lah huru-hara. Weh, Ajis tang cek pandai nyo lupo awak, Bang. Kau pandai. Kau balon lah batang kau ya, lupo awak. Nyo terakhir tu lah huru-hara se tu, Bang. Nyo yang awal-awal tu ya kan. Badu, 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 badu. Nyo kareh waktu yang tahu tu. Den, iko apo ni? Yo. Di Lamborghini. Waduh, mana, mana balik tu? Hari ini kegiatan guro ditutup dengan makan siang bersama warga Padang Centiang, Sumando, dan anggota guro. Banyak. Ah, biasa makan guro, ah. Makan guro. Om. Mal. Dan. Mana mancari rabuang lai, janu dia? Di kampuang. Baca ndak buliah. Banyak. Kecek malah alasan yang lain. Kagak ganti kalau motor. Mancari rabuang ke foto. Oh. Alah, alah, alah. Palimit dah. Apa kawan? Aduh, tu ibu nangis. Makan kawan. Makan kawan. Ah, samba dah. Ah, samba. Betul. Apa kawan? Wah. Om. Batang buah, Om. Tidak tahu. Nice. Banyak. Ah, iyo, banyak keserang masyarakat, banyak tu, kameranyo. Paruik lah kanyang, ah. Ba guru ari ko ketua? Wes, nak dole guru mantap nah, dapek lo semangko kan, sebuah kan. Mantap. Badaso, ya, Bang. Badaso, badaso mana? Ko dek warga baru, ah. Ah, satu kata untuk guru bertamu, apa jo, ah? Lasuah. Ah, lasuah. Makan lamak. Makan lamak. Ado yang kurang, Bang Betul. Was, was, was. Bang Betul, eh? Ado yang kurang. Ka pakan alah, solok alun. Makan alah, rokok alun. Ko rokok tibo. Ko ba urek mato, urek mato. Urek mato kan dua. Urek parik, urek parik. Urek parik tagang. Ado lai. Yo, yo, yo. Wah, dah. Kadang dah. Tap, tap, tap. Tap dah. Ah, makan samba tau dah. Maco, maco. Maco. Bang, Bang. Ba makan siang ko, Bang? Saba ciek lai, Bang. Ah, mantap tu nyo. Eh, mantap. Mantap tu nyo. Alah, lima huruf. Mantap. Merah. Merah. Oke, salele ya. Salele. Iyo, indak yang rumahnyo tu. Panjang kayu tu. Yang hitam. Yang katil dulu, ha. Yang kayu tu. Yang apa, ni, katil. Yang surau. Oh, ini yang kayu ya? Kan di sinan yang di rumah si. Balik kayaknya batigo ni. Kurang ada pasal ya. Lai sampurno makan, Om? Ah, alhamdulillah, lai. Ah, lai sampurno. Alhamdulillah, lai. Antan, lai tambuah, Antan. David. Makan kawan. Eh. Apa tas? Salamaik makan, Nyak. Banyak. Baulang goro bisuak baliak. Ah, jadi kami siap se, Nyak. Siap. Nagaan dapua lai. Bisuak. Minggu. Bisuak tigo. Eh, kecek Mak Tongku iko malin, balai nato, lai. Lai gas pudi. Lain ndak pakai bawang putih. Kasau ni jo. Kawek, kawek bara kilo tadi? Barang banyak, barang. 5 kilo.